Joven mane ne'ebé hetan sona husi ema deskoñesidu iha Gruta Golgota, iha tersa-feira kalan, daudaun ne'e simu ona tratamentu intensivu iha Hospital Nasionál Guido Valadares iha sala emerjénsia. Vítima ho inisiál MJDS ne'e hetan sona husi ema deskoñesidu iha tersa-feira kalan, loron 10 fulan Juñu tinan 2025, iha Gruta Golgota, Comoro, Dili. Reprezentante família vítima, Johnny da Silva de Araújo, haktuir, vítima sai hosi uma tuku 9 kalan, bá halo orasaun iha estátua Nossa Senhora iha Gruta Golgota, no iha ne'ebá mak vítima hetan sona husi ema deskoñesidu na'in-tolu. Hafoin vítima hetan sona, Polísia Nasionál Timor-Leste to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi halo identifikasaun no buka tuir suspeitu prinsipál ba kazu refere. Momentu ne'e sai husi uma, mais ou menos jam 9 kalan. Entaun, nia kan biasa, kalan-kalan kan biasa ba reza, sá ba Golgota nian, Gruta nian. Entaun, ba hora kalan ne'e, ba jam 9, depois alin ruma tuir, kan. Alin ruma tuir, nia hanesan bikan kalan ba ne'e, entaun, komesa ba para be, uma ida lagi. Entaun, momentu ne'ebá ne'e, kalan ne'ebá ne'e kan la'o de'it. La'o to'o be Gruta nian ne'e, reza to'o hotu. Reza to'o hotu, depois sai tun fali ne'e. Aman, hodi hetan akontesimentu sona. Depois, nia sebelum atu sona nian ne'e, nia be sente atu soe bee, atu soe bee, entaun iha dalan ne'e kan, banu be ne'e soe bee ne'e. Entaun nia haree mai parte ida kan dalan rua. Dalan ida sai ba uma, ida sai ba Gruta nian. Entaun nia ba iha Gruta nian ne'e, iha uma ne'e, nia kan fatin ne'ebé mak be mamuk hela, depois, ahi mós ladún ne'e. Entaun nia soe bee ne'e ba. Derrepente, ema na'in-tolu, ema na'in-tolu deskoñesidu ne'e mai husi tolu, mai husi kotuk. Langsung hodi hena, hena hanesan farus ne'e, taka metin ne'e, depois baku. Tuku oin sira ne'e, tuku oin hotu, depois tuku, tuku, tuku oin sira ne'e hotu, ne'e konsege sai duni faru ne'e, sai faru mak sira hodi be tudik sona tan. Tudik sona tan hodi mak hodi be liman tahan hanesan ne'e. Depois ida kotuk baku hodi be, biskanu baku be kotuk. Hodi biskanu baku be ne'e. Depois hakilar rai ama mate. Depois sente ne'e, ema sona tan, ne'e hanesan sente maliu. Sente maliu, entaun nia munus tuir, munus tun rai. Sira konsege halai, sira hetan be motór hanesan ne'e, sira mós entaun ne'e konsege halai. Konsege halai. Enkuantu team leader médiku iha sala emerjénsia Hospital Nasionál Guido Valadares, Julião Sequeira Fernandes afirma, vítima hetan sona iha parte kabun liman karuk, no pasiente nia kondisaun daudaun ne'e alerta. No tuir planu, sei muda vítima ba iha sala sirurjia, tanba hafoin médiku sira halo ezaminasaun deskobre vítima nia kabun ne'ebé hetan sona ne'e metan loos. Kalan mais, halo pikete emerjénsia, horikalan hetan kazu referál husi Sentru Saúde Comoro, pasiente joven mane ho inisiál M, ne'ebé mak referál husi Sentru Saúde Comoro ho hetan sona iha parte kabun karuk. Ami simu horikalan iha emerjénsia iha oras mais ou menus besik 12 horas kalan, 11:41, iha emerjénsia mai, oras an tanba hetan sona, iha hetan atake husi ema deskoñesidu balu. I pasiente to'o emerjénsia, atendimentu emerjénsia, halo ezame fíziku, iha ne'ebá hetan kanek ne'ebé husi ezame fíziku, kanek, iha parte kabun kanek mais ou menus 1 centímetro. I nia luan, nia tama kalan, 0,5 centímetro ida. I pasiente kondisaun alerta. Ami mós indika halo ezame resis, parte seluk di'ak, pasiente ko'alia. I agora daudaun pasiente iha hela emerjénsia. I sona ne'e moruk, planu atu fó ba be parte sirurjia tanba iha USG, iha rezultadu reno kabun nian, hetan pankada metan ne'ebá, iha hematoma iha rins parte karuk ne'ebé ami planu atu fó ba parte sirurjia. Portantu, vítima joven mane ho inisiál MJDS ne'e, ho idade 24, hela iha Comoro, munisípiu Dili. No kazu ne'e, parte família keixa ona ba iha PNTL atu buka tuir autór prinsipál sira ne'ebé daudaun ne'e seidauk kaptura. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.